Shalom, horas madita salutna, tamadota puji Tuhata, di asidot holong rohana tuhita, dina pinataruna hita sian bagas taganup, boy hita marlas niroha marpungu di bagas joron itu taon, laho mames taon hari hatu tubuh itu hata. Satu kinai damang dainang masuk nama prosesi nama padita, inak padita dot parhadarun huriata, mengiduti si asa rima hita jongjong. Maria Yesutu maho aleburusion, marulopolop maho aleburu Jerusalem, idama naroma rajam tumopoto, ibanado rajani hadameon, sileodame tusaluhu bangso, atik pe menghadapi pandemi COVID-19 dope hita sahat tutikyon marlas niroha do hita di pesta parringotan ari hatu tubuh nitu hatta Yesus Kristus sadarion. Sialanima tu hamuah kamanami nanami hanggi pinaribot saluhut ruas ni hurion. Di bagasal las niroha si songoni kupasahat hami ma tuhamu selamat ari natal madihamu las marohatta ainu ngaro si palua hita di bagasan uduk dohot serep niroha tapahibul marohatta marsaor doho Yesus naung tubui asa tung sikop lasni rohata atong tapuji matuhata marid di mahita laus hudul mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, on mataon paduaon hami, makalason ari hatutubum, ditongani pandemi COVID-19 sia. Sai pinuci magoarmu nabadiai, alanang ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian haholomon, tuhati uron, jala dipadomu ho do hami, naholang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho, gok halalas di roha do hami alanii, say jalo mahamaleteon ni rohanami, naong tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Patik ni debata, imana tersurat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamuma haluaon muna. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Bagasan uduk doho serep ni roha, tatopoti madosata diado pani debata, martangi yang mahita.
Ali Tuhan para siroha na sumurung, niojar ni holongmu rodo hami, rodo ho tu portibion, sorang diinganan nalea, laho makoko pami, gabetiruan di hami, asa marroha panguluhon hami maradopon dongan nami colma. Alai sipata, sayolo dope mian hosom dohot late, niroha di diri nami. Sian hasangapon mi doho tuat tu portibion, laho paluahon hami, gabetiruan di hami, asarade hami tuat sian akka hajongjongan nami, mangaranap dohot mangurupi, akka napatut urupan, lumobi alani pandemi COVID-19 sia. Alai sipata, hisudo rohanami manatap, dohot manarihon akka nagale, dohot na met-met, hapenunga di dok hatam, asa gabe halak para siroa hami, songon ho para sirohai. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roa hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, alanyana kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisa ni dosa. Ay songonod do holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Yesaya 62, mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 12, tajahama marsikat sorin. Nunga hudokon tu atas parikmu, ali Jerusalem, akka parjaga manipat ari manipat borngin. Totong dang olosip nasida, hamu aliaka napasingoton Sion tu Jehovah, unang tung marpasadian hamu.
nunga pola maruari Jehovah tu siamunna dohot tu tangan ni hagogo onna nasotupa bele hononna emem panganon ni akamusum jala nasotupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu nang hinangalutonmu. Ruar mahamu sian akka harbangan, say pahornop hamu dalan dibangsoi, paletes hamu dalan balubungi, paduru hamu akka batu, patidang hamu ma partonggol di tonga-tongan yakka bangso. Jadi goaroni halak manasida, bangso nabadia, akan apinalua ni Jehovah, jalaho targoar, nahi naholongan, huta naso sita dikonoton be, ima sahatna, martua do akan atumangihon hata ni dewata, jala naopiopsa. Amin. Tahati maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean seton di perbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, natua tu banuatoru dong ditanom, namula mangulu di ari patuluhon, namanaik tu surgo, lahundul tu siamon di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disi maibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, uria hato panihala Kristen akka na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, bulak mangulu dosogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Hurian itu hatta, soso-soso dihita di pesta parjolo di bagasan sadarion, ima na parjolo, tapatu pado, ima parpunguan, laho mamestahon pesta ari hatutubun itu hatta, di ari parjolo sadarion, ima di toluhali parmingguon, ima di pukul 7, doho di pukul 10.30, doho di 15.30, jala dung sidungan non kebatiata tapatu pado ulaon parpadanan nabadia dung mangulok kita 10 menit dung selesai ibadah.
Napaduahon peleatan non pelean dua tapapungu do tujolo bahen tu pakta ima tu diakoni sosial ni HKBP Hatopan di kantor pusat. Ima songon soso-soso dihita saluhutna di bagasan tikion. Maredehita sian bukede nomor 56 ayat sada dohot ayat namangihut laos tapasahat ma pilihan sada A dohot sada B.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta namarlas niroha namar pungu di parpunguan pesta Natal na parjulu di hari sadarion makalasson ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus pinasaha ma mangulahi tu hita hamuh kamang dot tamuh kenang hita salu na selama hari Natal ma dihita. Si panganon bohal li partodion sian hatan itu hatta nagabi turpuk jamita di perpunguan pesta Natal tadi bagai setikyon imana tersurat di Lukas bidudua mamuk kamai sian ayat sada sahatu ayat pitu Arab tapahiutihu ma hatan itu hatana tersurat di sisongon mah hatan itu hata tersurat dungi Roma ujui paretta sian kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilango parjulu mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhak ma sasudi asa disurati ganuk tubona ni pinasana borhak manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tulua Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem alasian poparan jala margani si Daud ibana pasurat todirina rap doho si Maria orwanai naung gabi-gabian jadi dina di sini na sida gok maari ni hanguluanna ditubuhom ma anak buha bajuna di borhosma di piakum ma tu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida imasahakna hatan itu hatta turpu jamita di parpungata sadarion marlas ni roha hita di hatu tubuh itu hatta Yesus Kristus jala ada orang somarlas ni roha hita di hatu tubuh itu hatta Yesus Kristus sadarion mulai sian nabudari nunga tajakon nunga tapak kilalahon nasalilingon ima ragam niya kalas ni roha malum siap parsahiton las ni roha deh Jepang ni anak doho buru na sirokap ni todina las ni roha deh seorang ianakon pahopu las ni roha deh Jepang parkarejuan dapat parkarejuan
tabba pangkat, tunakok na jabatan, lam tudengganna ima pajalon na hobbar tuaka ulota di Siganupari lasni roha doi. Asa ragam ni akalas ni rohai lam takasma di pabotohon tuhita di bagasan sadarion molo di guari tu hatta Jesus naung tubu tu portibion nagabe si palua molo di do nagabe si palua Jesus si palua portibion ima na paluahon si anak ragam ni kahamaolon ragam ni arsak ragam ni aka nataparukilhon dagabe sikko malas ni rohatta dan gabe berdiam ngolutta molo peta adopi imaragam ni kasih tahu na parukiloni gabe terbawa kita di situasi gabe holan mian di situasi aka arsak persoalan pergumulan ning ngolutta HP nunga di guari jala di pataridahon tungolutta nunga rosi palua markite kasosorangna lasni roha doi guarna pa si palua na paluahon ngolu ni kita jolma sianaka ragam ni akana masa jala molo tadok naso apala tahalomohon nama sai di hasianganom hamo kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus molo pe turpu jamita di bagasan tikion songoni di pabotohon laho patorakon ima secara singkat perdalanan dohot situasi persorang itu hatta Yesus si palua itu portibion dan apalagi jang di patora alai di nama sai di patuduho Tuhan Yesus di patuduho debatado sakapna jala ido na gabi di pabotohon tu si Joseph dohot tu si Maria asa uduk na sida maddalatoni ala Yesus anak di debatasi paluai ikon sahat tutongan ni portibion dimulai do diturpuk tahun ima boha paret tani Kaisar Agustus sahalak jolma na marjabatan Kaisar na dihormati na disanjung tinggi jala bahkan na dihadiari gabi uduk saluhut jolma hati hai tu ibana ala bahkan siag warnai namarlapatan Kaisar Agustus dia nugrahi matu ibana sada goar na luar biasa ima namarlapatan kemakmuran
Buasa di bahen goari. Artinya itu ibana. Ala ibana do nagabi gobaran ni ditongani namasai, ditongani luati, ditongani kotai kerajaan ini pada saat ini. Ima haroroan ni aka kemakmuran molo dihita di dok disima gabe na niula sinur na pinahan. Ima diyakini na sida sonang pihak rakyat ala sian ibana do siya guarnay ima na marlapatan kemakmuran. Om masakap ni debata markite-kite diparo dihadirkan di pasorang anak na Tuhan Yesus Kristus laho manggotapi Allah nung masa siani jolma mardebatahot dengan na jolma mengkultuskan dengan na jolma di ida debata molo lam dipasobu lam segama parngulun ni jolmai. HP adong do nama jadi kon portibiot doh isina termasuk jolma. Atong sudena ni jadi honnai dang nagabe boy kultus sonoton dang gabe boy baenon songon Tuhani debata dingulu ni jolmai sadiri. Ira songo kita mai. Mulai syukur rupani ise don lebih dihabiari ho Tuhan itu manang ugep begu sipata olodo ragu sanksi hita tarida doi dipraktek di Siganupari. Hati-hati ho tu sida dengan ani adong do di sibiku. Oh, aido inna. Bah, tu ini me baboh bah inna rupane. Alayat juga ri dok. Hormat tu bah. Beretika pakai norma. Adong do Tuhanin yang disot. Apa situ do? Pepedita do. Pasoma hatam. Merasa biasa. Mulai dok, adong do Tuhani disot. Alai anggona hobar ima tuhuaso haguguni portibion buasa jolmai tungtakas lebih tinggil tanggap dan bahkan merespon secara luar biasa. Aido saya juk tadok baik sia jamita pe saya ni hatahod doi. Ai haru manaring o tinamate pe ipat takut dua deh. Ido sadar atau tidak sadar amanginang molo tataringoti opusi perlaungan nong modding na minggu na salpu ay madah ida songon ido permodding no pusi perlaungan duli na minggu na salpu ali madah sa tabi ni jawon di kalimati sa tabi borngin sebetulnya molo tapi kiri do lapatan ni
itu mau menunjukkan rasa takut yang luar biasa. Attaripat takon manaringoti. Siani lebih dihabiari, mau pakai lebih dihormati. Gabi marhabiaran, ima tuhuaso dohot hagogon, bahkan tu pangkat dohot jabatan ni na di Portibion. Sian kuaso ni Tuhani. Sialanido naing dirobohkan, naing dihancurkan pemahaman ni jolma pada saat ini namadok Kesar Agustus lambang kemakmuran. Ala nibana do. Ala dihapor saida sida ima ibana nagabi titisan ni dewa. Alai Roma di bata naing dihancur homai marhite-hite haroro ni anak na Tuhatta Yesus Kristus. Tuhanido namano Tuhon saluhutna. Tuhanido na mga leon hademahon. Tuhanido na mga lehon ima aka kesejahteraan. Tuhan itu nama jadihon gabi na niulas sinur na pinakan. Mula pedidok edit tatulu pitu tului mengulah hita jolma manabur buni alayang ko jadina. Di parodo udah doh lasnyari ditikina. Dalam rangka itu di patuduhon debata markite haroro ni anak na Tuhatta Yesus Kristus. Asa menghancurkan pemahaman-pemahaman ni akajolma. Sahatu partikian noengon. So tunggabe maka diari huaso-huaso na dong na di Portibion. Ala songon tema di pesta Natal ta di bagasa sadarion. Didok Yesus si palua Portibion. Yesus juru selamat dunia. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Napaduahon dung saat kita nak kiningan ima taringo pangokuhonoton taringot Yesus do nagabi si palua ni Portibion. Saat mahita tu bagian na paduahon. Di sejarah perdalanan persorang ni Tuhatta Yesus di turpuk tahun. Borhak masih Joseph do si Maria. Ima tu Bethlehem. Saat na si dari si duksongoni medalani dauna perdalanan ala ikut terjadi ma sensus penduduk songo paretta ni Kesari sahatu Bethlehem laho pasurat to guarna hape si Maria satabi paimahon parsorang ni poso-posoi nama saat di Bethlehem saya ditutuhi nasida margati-gati siasada bagas tu bagas na asing ngago beda ngadong inganan tu nasing mahamu naing parsorang ni Tuhatta Yesus itolak tarbaen ni jolma dope manolak parsoran ni si paluai ditonga ni ganuk bagas habe ibana na targoar Tuhan nagabe si palua dan adong bingana be
Hira contoh na paling sederhana tersonot dua mang dot tamok kainang. Di piga-piga inganan, na pasti molo di huriat kebe orang lamau dang masai. Di tikki masa normal sebelum new normal. Au nga ibagas ni opusi hasudungan ma pertanyaan minggu naro. Satabi jo amang situ nami. Dang bui ala on ala an ala on merega malasan. Apalagi mulu dihitan na biar keluarga sada keluarga majalo pertanyaan di jabuna. Ibu tu hamudu alaniaha ala mulu pertanyaan di jabuna saya dong do di leo jatah anggak ni perjabui nama jabui amat tai manangin tai menguluh tangiang ala dan saya dihindar hona matta do inat tai do so tung lah gay martangiang apalagi amat tai apalagi rupanya mulu dihitan au nga amat ta opusi anu mabetangiang inna kai ho situ salipa tudu-tudu hodo mabetangiang ingok pati pa 10 sa dahon ni ayahin na unang masipailan. Itabay. Holallahu may kinder. Ipeleseton asa dalam mekkel. Alay holallahu manutupi nasobuhi bana. Dijua pertanyaan. Ay nama jua pertanyaan sama dengan ahadui. Nama jua haroro ni Jesusi sorang tu bagasna. Godang aka versi penolakan. Ay dang buhi amatta, dang buhi hami minggu naro mabe pertanyaan di jebu. Ala amatta lagi tugas tu luar kota. Silakan tugas tu luar kota. Unang sudah di pertanyaan di bagasna. Beliau inatay, berat lau si tanya aku di jebu. Ali Tuhan. Amat tapar jabun daing sonwaing karejo luar kota ramoti dongani pasu-pasu na niulana luar biasa dan gabe di patubu-tubu aka alasan naing ro naing masuk naing sorang naing miat Tuhani di tongani bagas markite pertanyaan alai dijua ragami hamok kamang dot tamok kenang. Praktek penolakan. Molope dinanaing parsorang itu hatta Yesus. Dang mukis swadong. Etung lak ditika-tikai be dijabui manang na dia. Itu lulu ilabung di tiang di jabunai. Bukannya tidak bisa. Alai didok. Dang adong beinganan. Nasik maluluyam. Ala dia. Ala di Ida. Si Joseph si Maria. Ibereng memulai siap pak nara saat tu si bajujung nah tu emak aku pola aku siap foto senon aku nggak nasi dulu dah menginganan ini naruh panik dia pedang bui sepilih iba mamereng sasalak mamereng siam penampilan na kira soal nalia roh hati dah alai ikut dus di jala itu na terjadi sahalinari. Penolakan ini. Alai gabe. Maringanan ma si Joseph do si Maria. Mamilit inganan. Molo di ukuran ni hajol maun. Naulea. Bara ni pinahan. Molo tadok. Ikut di bara ni pinahan ma. Si Joseph doh si Maria laho pasorakko ni anak konna ikut di barani pinaham matu hatta Yesus sorang ibana si palua alai di barani pinahan dung sorang ahamadidok di turpuk tahun di pihak koma tu inganan penggagatan di hati Indonesia palungan
Adong may kurwa napas inganan si panganon ni aka biru-biru. Tabayak ko majulo rupani. Tarsian hau maraon nung busuk-busuk. Badungi bebere si Maria mak. Belak lau si pihak ko matusi. Poso-poso ng sorangi. Leanay. Marnida hasangapon na huasona daikod di istana man yan. Jadi memang sianipe hamak kamang dot tamak kadang terido ng tuhajol maut tanwaing ay mulo tuhamuak kamanami doho inanami kalensia ay hamu parsorang muna dilage do itikar ipe lage tikar nung meribak-ribak alay anggot tuaka peparamuna sinuayon seorang disipring be nama meddatedat jalahamu da julunai na pinagudang-gudang ni gadong doho ikaw rata mulo sinuaing akabintiga nama hamak kadongan na hinahulongan si Maria doho si Joseph parsorang nito hatta Jesus na nang dohonon na tung dihasaba pondasida do kesederhanani nangpe di ukuran ni haportidion di dok markitehata inganan nalea alay di parsorang nito hatta Jesus di dalam kesederhanaan dan dong berlobi-lobi tidak ada kemewahan alay nangpe di bagasan kesederhanaan dari tindakan Yusuf dan Maria mereka mensyukuri dihasaba ponnasida donadongi yang mereka alami. Mereka tidak bersungut-sungut. Siani hamuh kamang dot tamuh kainang. Dihita na marlas ni roha di pesta Natal sadario. Pesta Natal hari hatutuni itu hatta Yesus. Satu pelajaran. Hidup dan syukurilah kesederhanaan. Unang pagudakku marungut-ungut. Ayolo do si pata, alay dang binoto dahita man butosa. Adong do si pata ima marhite ya efek manang akibat ni pandemion tu sisi positif ni ngeluta. Membatasi hidup kita manusia untuk hidup terlalu mewah. Dituntut supaya hidup sederhana. Bukti dia minggu Advent ditiki masa normal sudah sibuk mempersiap dirina tu Natal dohot do baru apalagi Natal baju baru salawar baru dohot asar di borong-borongi sanggul baru sepatu baru 5 yanakon ikut sudah serba baru tuntutan luar biasa jika tidak terpenuhi pasti ada yang bersungut-sungut ainat tapi Allah bersungut-sungut tuh amat tai ay dia doh dah apa yang Natal nama
setorammu pehurang. Hodo karizu. Ibu to hodo gelengmon nang 5. Manuhor sepatu neon, pakaian neon. Dituntut luar biasa. Apa neng marnatal mon, neng marliturgi pasosor mon. Buamon nih, berengon ni dongan namon. Ina pinakkenan atau nasalpu, ima tong pakionna. Tuntutan luar biasa. Alayang gunuaing, nga terbatas jol matumol. Amar donga biar, bau nga ilului ma pakaianna na 5 tahun nasalpu. Nga lupa jolma dipakyakon. Anggapon na doon na berin na, gabi ma dipakai. Dang laubi, dang ipaksa be dirina. Hidup sederhana, mensyukuri apa yang ada. Sebab orang yang mensyukuri apa adanya, dia akan memuji Tuhan. Takas na moledok. Molo ni hasabab poddo nadongi lau sisido iba madok mauliate tu Tuhan ni. Sada Timoteus onom ayat welu di dok. Di hati Indonesia asal ada makanan dan pakaian cukuplah. Ale tu makas di dok di hata Batak. Alai mula dong dihita si panganut doh paraditon tahasabab pemai. Hidup sederhana. Lau pola merlubi-lubi. Alai dia na pinasaha ni Tuhani selalu mengucap syukur. Dan godang marungut-ungut. Dan godang merjuk ni roha. Ala dia, ala parjolo dihangoluhon ima. Sakap ni Tuhani, pangalehonon ni Tuhani, jala ido dihangoluhon si Joseph do si Maria. Borhat toinna, ala paretta ni di Batak, borhat. Udang babiar koinna, dang babiar nasida. Laus ido nang juju tu kita. Borhat mahwa mang inang-inna, madalani ari-ari ngolum. Una koma biar ina iko na metonota. Ala dia nungaro Jesus si palua tutongan ni portibio. Amin. Martagyan mahita. Marulupulo marlas niroha hamyali Tuhan. Di hasosorang harorom tu portibion. Paluaho portibion. Paluaho ngulu ni hamyak kacolma. Asa jumulu mayeli Tuhan huhanguluho kami. Alahodon si palua di portibion. Saguru di hodo. Songoni manang nahobar tungulu nami. Dan gabi mabiar behami. Dan gabi ragu behami ali Tuhan. Laho manorson madalani akka ari-ari ni ngulu nami. Alahodo namardong atok kami. Jalahodo ali Tuhan. Napaluaho kami. Mengadupi akka musunami. Mardong atok ko hami ali Tuhan. Paluom mo hami. Sadok marhapor siyaw tuhodo kami. Ima ulupuluk las ni rohanami di pesta Natal saderion. Asa lam gohammu ma rohado pikiran nami marhiti to dimto di perbadia ya le Tuhan. Asa marhabisuho kami laho madalani ngulu namion. Asa diganup ngulu nami ho namar sangap dia kana marsak namar sitaw na namarukil pargugui nasida jalaramoti dongani palua nasida litu hasya salu namasai dia ka
nataruli di lasni roha. Bisuk nasya koma na mangula di nasida. Asa takasali Tuhan. Dipuji kuarmu jalamadok mauliate Tuhu. Atong saat diho mangulu nami di bagasa Kristus Yesus. Martangiak kami Tuhu. Amin. Dina tapuji Tuhan tamarhiti edeta laos disommahita pasahat papungu piliata ima panupahyota tu ulaun parasin rohaon diakoni sosial HKBP ima di hatopan tapuji matu hatta mari dehita.
Tapasaha ma pilihan naung tapapungon todo panidibata martang yang mahita. Ali dibata amanami na di benua gijang hodo haroruan ni saluhut silihun-lihun na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di culum paso-paso may jala ramoti asahu para siya kami pilihan on. Pati bulon harajaon blutonga-tonga ni huriam doho di portidion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni sililion mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na totong nasomar mula nasomar pacohotan. Hupuji kami mahu ala saud suditahin naung sinakakmu. Ada orang somaro jahat dope hasiangan on. Dang tarabba sibuli sakakmu. Dang sudah tahim nabadiyay di bayad dosa nami. Ala ni holong ni roham nabelga naso haduduani di baheni. Maulihati marohanami tuho. Ala nang saud sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua. Jala si pangulu di hami. Asa malua hami siya dosa. Hamatian do sian uhum jala macohot kami mangulahod dosa. Ope. Saya si maroham di hami. Tugihum mahami tu anakmu. Saya bain mahami gabi siluam tu ibana. Asa upani halo jaon na kami. Ala naung tinaon na naberniti, dohot hangaluton humukop pami, asa ibana na punahami, jalahami na puna ibana. Sesungguli mahuriam saderion, asa diingot habal gaumu, dohot haroro ni anakmu gabi jolma, laho panguluhon kami pardosa. Sesungguli ma akka parhalado di huriam, mamaritaho barita nauli, tu salut halak. Naung patar hasangapommu jalanong jupang dami dohot hasonangan. Saya leo mapitu nau kap tu halak si pilibegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhu raja doho akasuruanna asa diboto na sida naung dileoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Saya leo gugutuak kana di bagasa pangucunan. Apulia kana marsak, jala pelua akana tergugut. Saya tatap, jala odingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani, jala pasu-pasu hami sudi, akana magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman namin na di banwa gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu. Saya saut molomoni roham di bano tongaosong na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songopani sanami. Di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
jalo hamu mapasu-pasu siana mata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaur hon madamena tutod di munabi. Amin. Tuhamu nakamanami nanami hang di pinaribot kita na digaricaon songoninang Tuhamu akaruas ni huria dohot akan holongi hami namat dohoti acara Natal dia palati kiom marhite live streaming karuas ni huria na dibagas nabi sian hami pasaton nami ma Tuhamu na amang dotamu kenang hang di pinaribot sian hami padita parhalado situa do calo situa organis song leader songoninang petugas live streaming dohot soundman pasaton nami ma Tuhamu amang dotamu kainang anggi pinaribot salam sehat ma Tuhamu saluhut na jala tuhat taman amat dongani selamat hari Natal ma horas ma dihita ima atanami jala masuk mahita anonima tu ulau nabedia amang inang